Also jetzt, ja, lernen wir, also wie ich schon gesagt habe, also Kapitel 10 miteinander, ya. Ada yang sudah belajar di rumah? Was ist miteinander? Und dann, was ist die Begriffe, diese Begriffe? Ya, Begriff-begriffnya seperti yang Frau Verli kita kemarin di Civil Courage, di Gesundheit, ya. Mbak Yus, Sonia, was ist miteinander? Apa tuh kebersamaan gitu ya? Oke, diese Begriffe-nya ya, kebersamaan, Mm-mm. oke. Apa miteinander? Was ist das? Apa sih miteinander kira-kira, Kayak Mbak Yus? with each other gitu. Apa with each other? With each other. Ja, also zusammen mit anderen, ja. Gut, also gemeinsam mit anderen Leuten, ja. Wir sind in einem Leben, ja. Also wir leben nicht alleine, ja. Wir müssen auf anderen respektieren, ya. Kita kan hidup nggak sendirian, ya. Apa namanya, makhluk sosial, also äh, soziale Leute, ya. Deswegen ya berakhir di anderen. Kita juga masih membutuhkan orang lain ya. Deswegen heißt miteinander. Oke, good ya. So, Sonia boleh dibaca dulu yang 1A Werte. Werte in Gesellschaft arbeiten sie in Gruppen. Jeder wählt zwei bis drei Begriffe und erklärt sie den anderen. Geben Sie auch je ein Beispiel. Ja. Geben Sie auch hier ein Beispiel ya. So, ya, wir haben einige Begriffe. Begriffe itu istilah-istilah ya. So, di sini ya ada die Gerechtigkeit bis die gute Erziehung. Ya. Also, die Gerechtigkeit bis die gute Erziehung. Ya. Boleh mungkin dibaca dulu Mbak Yus yang baris pertama. Werte in der Gesellschaft arbeiten ini. Ya bukan. Yang ini yang baris pertama di Oh, Gerechtigkeit. die Gerechtigkeit, die Freiheit, die Zivilcourage, die Civil Gesundheit. courage ya ini tetap, Oh, Entschuldigung, civil tetap courage. ya. Die Tetap. Civil Courage, die Gesundheit, die Fairness. Oke, dan ke Sonia. Die Demokratie, die Rücksicht, die Bildung, die Sicherheit, der Respekt. Oke, weiter Mbak Yus. Die Ehrlichkeit, die Mhm. Hilfsbereitschaft, die Gleichberechtigung, die gute Erziehung. Die gute, sekali lagi. Nochmal. Die gute Erziehung. Lihat lagi tulisannya gimana. Erziehung, masih sama Ya, ya? die gute Oh, Erziehung ya. Ingat ini IE oh die bukan gute EI. Erziehung. Steam kalau EI baru I ya, Erziehung jadinya ya. Tapi ini heißt IE Erziehung ya. Good ya. So, nah masih terkait also diese Begriffe. Sekarang kita buka dulu yang di Arbeitsbuchnya ya. Sinn ya. Heißt die Begriffe. Oke, so. Nah, boleh dibuka Übungsbuchnya ya. Also das hängt von den Begriffen ab, Seite 114, halaman 114. Ya. So, gut. Nomor 1 dulu, Sonia, boleh dibaca die Gerechte. Die gerechte Behandlung von anderen. Ohne Tricks. Iya, die gerechte Behandlung von anderen. Ohne Tricks, ya. Ohne Tricks, tanpa tipuan. Tanpa tipuan, ya. So, ya, Behandlung, ya. Kalau kita melayani dengan benar orang lain tanpa tipuan. Nah, kira-kira istilahnya istilah apa sih itu? Ya. So, Mbak Yus, boleh dibaca dulu nomor 2. Nur zwei andere achten, obwohl sie andere Meinungen haben. Genau, andere achten ya, memperhatikan orang lain ya. Obwohl,
Meskipun sie anderen Meinungen haben, ya, meskipun dia berbeda, meskipun mereka punya pendapat lain. Nah, kira-kira istilahnya apa sih di situ? Good, coba 1 menit silahkan dikerjakan. Nanti kita kasih contoh-contohnya. Shoot. So, fertig?
Halo tes tes, Bayus. Ya, Verti, Frau. Berarti oke. Sonia. Ya, Verti, Frau. Oh, oke, good ya. So, ya. Oke, nomor 1. Was ist das? Wie heißen die Wörter? Apa sih arti dari kata-kata ini? Boleh yang nomor 1, Mbak Yus? Nummer 1, die gerechte Behandlung von anderen ohne Tricks. Heißt, Ähm, heißt Nummer 1, die Fairness. die Fairness. Oke. Good. Ya, was ist Fairness? Apa sih yang Indonesia ist Fairness? Oh ya, biasa kan kita ngomongnya fair gitu, adil. Ja, genau ya. So, fair adil ya. So, die Fairness das bedeutet keadilan ya, menjadi kata benda ya. Good. Nomor 2, bitte schön, Sonia. Der Respekt Hmm, andere achten, obwohl sie andere Meinungen haben. richtig, der Respekt ja. Wir müssen ja, also Respekt auf anderen Leuten. Gut, 3, Mbak Yus. 3, bei dem, was man tut, an die Gefühle von anderen denken, Mhm. die Rücksicht. Genau, also die Rücksicht. Was bedeutet die Rücksicht auf Indonesisch? Tadi aku udah catat, mana ya? Gak jelas, Ayo aku tadi lupa. catat apa? Sonia mungkin. Was ist Sama. Rücksicht? Pertimbangan ya, Frau? Consideration, oh my God, aku nyatet Ya, enggak ini. richtig ya. Also, nur pertimbangan, genau. Ya, makanya kita kalau Entschuldigung, ini mana sih lautnya? Oh, nggak mau ini. Ya, so dia Rücksicht. Ja, makanya kalau wenn wir etwas sprechen möchte, ja, wir müssen dann denken, ja, ob unseren Aussage, ja, schlechten, also behandeln schlechten, also die Leute oder nicht. Ya, kita harus pikirin kalau ngomong itu menyakitkan ke orang atau enggak ya. Deswegen heißt die Rücksicht. Ya, penuh pertimbangannya apapun ya. Also, entweder die Aussagen oder was wir tun atau apa yang kita lakukan ya. Was wir sprechen oder ya was wir tun. Gut, Nummer 4. Sonia. Die Demokratie eine politische Sta Staatsform, in Mhm. der, in der die Bürger oder Bürgerinnen frei wählen. Iya, richtig ya, die Demokratie ya. Bei uns Indonesien, auch in Deutschland, gelten dan die Demokratie ya, berlaku juga demokrasi ya. So eine politische Staatsform, also Staat ya sama kayak Land, maknanya negara ya. So bentuk politik suatu negara yang mana frei wählen ya, bebas memilih rakyatnya ya. Also Bürgerinnen itu rakyat ya, also warga ya. Gut, fünf, bitte schön, Mbak Yuls. Wissen und können, dass man auf verschiedenen Wegen, zum Beispiel in der Schule, gelernt hat. Ähm, die Bildung. Richtig, di Bildung ya, so pendidikan di Bildung ya, so pengetahuan ya, und Können, keahlian ya, dass man auf verschiedene Wegen ya, zum Beispiel in der Schule gelernt hat. Gut ya, so die Bildung ya. So, Nummer 6, bitte schön, Sonia. Die Civil Courage, Mhm. Mut, das zu sagen und für das zu kämpfen, was man für richtig hält. Richtig, ja, also die Civil Courage, ja.
Mut, berani. Das zu sagen und für das zu kämpfen, ya. Also, zu kämpfen, kämpfen itu sebenarnya lawan, ya. Aber was man für richtig halt, ya. Melawan yang menurut kita benar, ya. Kita nggak boleh iya-iya aja, ya. Untuk sesuatu yang salah, ya. Wir müssen Mut zu sagen, ya. Gut, itu dia. So, masih sedikit terkait begriffnya sebelum kita mendengarkan. Ada so, B, Seite 115, boleh. Masih terkait also Begriffe. Mbak Yus, boleh dibaca wie heißen? Wie heißen die Wörter? Notieren Sie. Gut. Wie heißen die Wörter? Notieren Sie, ya. Boleh für mich, Punkt, Punkt, Punkt. Für mich ist Meinungsfreiheit, Mhm. sehr wichtig. Ich will sagen können, was ich denke. Iya, für mich ist Punkt, Punkt, Punkt sehr wichtig, sangat penting. Ich will sagen können, was ich denke, ya. Saya bisa mengatakan apapun apa yang saya pikirkan. Gut, kira-kira ini apa sih? Ya, also was ist die Begriffe? Ya, gut. Weiter, Sonia yang di sini aja inner einer Stadt mit viel In einer Stadt mit viel Pung Pung Pung. Pung möchte ich nicht so gerne leben. Genau, ya, in einer Stadt mit viel, ya, di kota dengan banyak Pung Pung Pung, ya, möchte ich nicht so gerne leben. Saya nggak mau tinggal di situ, ya. Banyak apa sih, ya? Good, boleh silakan dicoba dulu, ya. Boleh diskutiran ya, soal nanti kita mendengarkan terkait istilah-istilah ini. Good, selamat coba, ya. Such mal dann. Also eine Minute. Oke, so, fertig? Mbak Yulsun Sonia? Wir haben drei Aufgaben ya, ada tiga tugas. Noch nie, Frau. Noch nicht. Oke.
Oke, so kita coba sama-sama ya. Boleh yang also weiß Mbak Yus dan di schwarz Sonia. Ya. Yang putih Mbak Yus, yang hitam Sonia. Good. Bitte schön. Seperti percakapan ya. Oh, oke. Yang putih aku. Stim. Oh, für mich ist Meinungsfreiheit sehr wichtig. Ich will sagen können, was ich denke. Ja, aber nur wenn man mit dem, was man sagt, anderen Menschen nicht verletzt. Ich musste außerdem ohne Angst im Park spazieren gehen. In einer Stadt mit viel Kriminalität möchte ich nicht so gerne leben. Ja, und wenn doch mal etwas passiert und man ein Problem hat, dann hoffe ich natürlich auf die Hilfsbereitschaft der anderen. Oke, stim. Ja, also Hilfsbereitschaft. So, jetzt also die Nummer 1, also Meinungsfreiheit, ja. Bebas mengungkapkan pendapat, ya, sehr wichtig. Ja, ich will sagen können, was ich denke. Aber nur wenn man mit dem, was man sagt, anderen Menschen nicht verletzt, ja. Also, was ist verletzt tadi? Terkait sama rücksichtsvoll. Terkait sama der Rücksichts. Apa sih nicht verletzt? Zum Beispiel, wenn wir etwas sagen, ja, also versuch mal, also die Menschen nicht zu verletzen. Kira-kira apa sih verletzt? Sonia, Bayus? Terluka. Iya, richtig, ya. Jangan sampai orang terluka ya karena gara-gara Meinungsfreiheit ya, kebebasan berpendapat. Jadi apapun yang eh, padahal sebenarnya menyakiti orang ya, also verletzt ya, itu juga diungkapkan ya terkait karena adanya Meinungsfreiheit ya. Das geht auch nicht ya. Ich möchte außerdem ohne Angst im Park spazieren gehen ya. In einer Stadt mit viel Kriminalität möchte ich nie so gerne leben. Ya. So, ohne Angst ya, tanpa takut ya. Dia mau hidup tanpa takut ya kalau lagi jalan-jalan ya. So, kota yang penuh kriminalnya dia juga nggak mau tinggal di situ. Gut. Ja, und wenn doch mal etwas passiert und man ein Problem hat, dann hoffe ich natürlich auf die Hilfsbereitschaft. Was ist Hilfsbereitschaft? Apa sih? Begriffe Keinginan Hilfsbereitschaft? untuk menolong. Ya, richtig ya, saling menolong ya, so Hilfsbereitschaft ya, apa suka menolong kalau kita bilangnya. Ya, itu dia ya. Makanya kalau ada orang masalah ya, kalau ada orang ada masalah, saya akan dengan senang hati Hilfsbereitschaft ya, akan menolong yang lain. Itu dia. Good. Kita masih belajar terkait also diese Begriffe ya. Kursbukunya dibuka lagi ya. Sekarang kita dengarkan ya. Yang 2a boleh Mbak Yul dibaca dulu. Hören Sie? Hören und notieren Sie, welche Werte finden die Menschen besonders wichtig? Genau ya, also welche Werte ya. Werte itu nilai ya. Makanya nilai moral namanya moralische Werte ya. Nilai-nilai apa sih yang menurut orang-orang ini penting ya? Wie zum Beispiel ya Person 1 ya findet ya Meinungsfreiheit also wichtig. Nah, kita dengerin tuh ya. Welche Werte finden diese Menschen besonders wichtig ya? Kita udah belajar ada Hilfsbereitschaft ya, Bildung ya, Rücksicht. Nah, kita dengarkan jetzt hören wir. Person 1. Das Wichtigste in einer Gesellschaft. Ich glaube, für mich ist das Meinungsfreiheit. Also, dass alle sagen dürfen, was sie denken. Aber natürlich nur, was nicht gegen die Würde von anderen Menschen verstößt oder respektlos ist. Das finde ich auch sehr wichtig. Ja, und damit eine Demokratie funktioniert,
müssen die Menschen mitbestimmen können. Zum Beispiel durch Wahlen. Außerdem finde ich sehr wichtig, dass man reisen kann, wohin man will. Mein Opa zum Beispiel hat in der DDR gelebt und erzählt immer, dass er nie nach Italien oder Spanien reisen konnte. Das finde ich schlimm. Auf diese Freiheit will ich nicht verzichten. Person 2. Das ist eine schwierige Frage. Vieles ist wichtig. Aber ich glaube, ich finde Sicherheit am wichtigsten. Ich möchte mich frei bewegen können und will keine Angst haben, nachts nach Hause zu gehen. Ich könnte nicht in einer Stadt leben, wo es sehr viel Kriminalität gibt. Sicherheit kann aber auch bedeuten, dass man einen einigermaßen sicheren Arbeitsplatz hat. Das finde ich auch wichtig. Person 3. Naja, ich denke, Hilfsbereitschaft ist sehr wichtig. Viele Leute kümmern sich nur um sich selbst und merken gar nicht, dass andere vielleicht Hilfe brauchen. Oder sie wollen nicht helfen. Aber das ist doch nicht in Ordnung. Wenn ich einen Unfall habe oder in einer gefährlichen Situation bin, dann hoffe ich, dass mir jemand hilft. Wenn es in der Schule Ärger gibt zwischen Schülern, versuche ich immer zu helfen. Wo bleibt er denn, unser... Okay, so. Hören wir nochmal ya. Es gibt einfach nur 3 Personen ya, hanya ada 3 orang. So, hören wir noch. Person 1. Das Wichtigste in einer Gesellschaft. Ich glaube, für mich ist das Meinungsfreiheit. Also, dass alle sagen dürfen, was sie denken. Aber natürlich nur, was nicht gegen die Würde von anderen Menschen verstößt oder respektlos ist. Das finde ich auch sehr wichtig. Ja, und damit eine Demokratie funktioniert, müssen die Menschen mitbestimmen können. Zum Beispiel durch Wahlen. Außerdem finde ich sehr wichtig, dass man reisen kann, wohin man will. Mein Opa zum Beispiel hat in der DDR gelebt und erzählt immer, dass er nie nach Italien oder Spanien reisen konnte. Das finde ich schlimm. Auf diese Freiheit will ich nicht verzichten. Person 2. Das ist eine schwierige Frage. Vieles ist wichtig. Aber ich glaube, ich finde Sicherheit am wichtigsten. Ich möchte mich frei bewegen können und will keine Angst haben, nachts nach Hause zu gehen. Ich könnte nicht in einer Stadt leben, wo es sehr viel Kriminalität gibt. Sicherheit kann aber auch bedeuten, dass man einen einigermaßen sicheren Arbeitsplatz hat. Das finde ich auch wichtig. Person 3. Naja, ich denke, Hilfsbereitschaft ist sehr wichtig. Viele Leute kümmern sich nur um sich selbst und merken gar nicht, dass andere vielleicht Hilfe brauchen. Oder sie wollen nicht helfen. Aber das ist doch nicht in Ordnung. Wenn ich einen Unfall habe oder in einer gefährlichen Situation bin, dann hoffe ich, dass mir jemand hilft. Wenn es in der Schule Ärger gibt zwischen Schülern, versuche ich immer zu helfen. Wo bleibt er denn, unser... Okay, so. Habt ihr gut gehört? Habt ihr die Werte bekommen? Ja, lumayan lah, Frau. Lumayan ya, oke. Lumayan Sonia, bingung. lumayan bingung. Iya, Rajin? aku cuman dikit sih soalnya tadi cuman dengar sekali tadi lagi keluar bentar. Oh, oke. Hören wir nochmal? Mau dengerin sekali lagi? Ya, Frau, boleh, Frau. Oke, good. Person 1. Das Wichtigste in einer Gesellschaft. Ich glaube, für mich ist das Meinungsfreiheit. Also, dass alle sagen dürfen, was sie denken. Aber natürlich nur, was nicht gegen die Würde von anderen Menschen verstößt oder respektlos ist. Das finde ich auch sehr wichtig. Ja, und damit eine Demokratie funktioniert, müssen die Menschen mitbestimmen können. Zum Beispiel durch Wahlen. Außerdem finde ich sehr wichtig, dass man reisen kann, wohin man will. Mein Opa zum Beispiel hat in der DDR gelebt und erzählt immer, dass er nie nach Italien oder Spanien reisen konnte. Das finde ich schlimm. Auf diese Freiheit will ich nicht verzichten. Person 2. Das ist eine schwierige Frage. Vieles ist wichtig. Aber ich glaube, ich finde Sicherheit am wichtigsten. Ich möchte mich frei bewegen können und will keine Angst haben, nachts nach Hause zu gehen. Ich könnte nicht in einer Stadt leben, wo es sehr viel Kriminalität gibt. Sicherheit kann aber auch bedeuten, dass man einen einigermaßen sicheren Arbeitsplatz hat. Das finde ich auch wichtig.
Person 3. Naja, ich denke, Hilfsbereitschaft ist sehr wichtig. Viele Leute kümmern sich nur um sich selbst und merken gar nicht, dass andere vielleicht Hilfe brauchen. Oder sie wollen nicht helfen. Aber das ist doch nicht in Ordnung. Wenn ich einen Unfall habe oder in einer gefährlichen Situation bin, dann hoffe ich, dass mir jemand hilft. Wenn es in der Schule Ärger gibt zwischen Schülern, versuche ich immer zu helfen. Oke, so, ya. Das war's. Bayus. Also, was hast du denn gehört? Apa yang Bayus tadi dengar boleh? Also, erzähl mal, ceritakan dulu. Kalau yang pertama tuh, Also, first mal auf Deutsch sprechen. Person 1 hat gesagt, oh ya, Person 1, dari apa yang orang pertama sampaikan ya, Frau? boleh, ha. Oh, Person yang 1 sagt, boleh bilang. ya, ich höre respektloses und dann Respektlos. respektlos und dann Demokratie funktionär. Oke. Was noch? Das alles. Oke, salah ya. Sonia bei dir? Also Person 1, was hast du denn gehört? Person 1 hat gesagt, Hat gesagt. dass er sehr wichtig, dass man reisen kann, wohin man will. Entschuldigung, er findet, was ist wichtig? Apa yang penting dia bilang? Dass man reisen kann, wohin man will. Oke, dass man reisen kann, wohin man will. Ya, oke. Tapi begriffnya nggak kedengeran tadi. Nggak, Sonia nggak dapet. Yang mana, Frau? Yang tadi, yang er findet wichtig. Ya, so, was ist wichtig? Apanya yang penting? Ya, Oh, Meinungsfreiheit. Meinungsfreiheit. Oke. Gut, richtig. Ja, so Person 1, Meinungsfreiheit und Demokratie. Ja, so Meinungsfreiheit, der hat gesagt, ja, wir müssen dann auf, also frei sagen, ja, zum Beispiel auch bei der Wählen, ja, wählen, apa sih wählen? Denkt was ist wählen? Ada tahu momen ini. So, Rafael tulis. Also wählen terkait politik sebenarnya wählen. Kayak kita nih ya kemarin baru saja dilantik ya. Mau betul wählen. Milih. Ya Mbak Yus, nochmal? Kita memilih. Genau. Also wählen ya, pemilihan ya. Itu dia die wählen. Ja. So, ya, Meinungsfreiheit ya, zum Beispiel auch Demokratie bei den Wählen dalam pemilihan ya. Also für Politik, ja. Gut. Und dann, ja, Bisonia hat gesagt, das ist wichtig, ja. Also, also man kann reisen, wo er will, ya, wo man will, ya. Orang bisa apa namanya liburan, ya, reisen, ya, bisa kemana-mana, ya, maksudnya liburan, ya, ke tempat yang mereka inginkan, ya, itu dia, ya. Also terkait karena zaman dulu, ya tadi, ya, also Person hat gesagt, ada istilahnya DDR, ya. Jadi dulu Jerman dibagi dua, ya. So DDR sama BRD, ya. Jerman Timur namanya DDR, ya. Jerman Barat BRD, ya. Yang DDR ini yang di Jerman Timur, ya. Also die Leute können nicht einfach reisen, ya, nggak bisa pergi apa namanya ke suatu negara begitu aja, ya, beda sama yang di Jerman Barat, ya. Makanya dia seperti terkukung yang di Jerman Timur DDR, ya. Gut, makanya das ist wichtig, also demokrasi, ya, demokrasinya dalam bentuk orang boleh pergi kemana aja tanpa harus ada halangan, ya, tanpa harus ada persyaratan yang berlebihan. Nah, das ist Demokratie. Gut, ya, itu dia. Woman reisen kann, also wo er will, ya. Gut, itu dia. Meinungsfreiheit und Demokratie. Gut. So, Person 2, bitteschön, Mbak Yus oder Sonja. Was hat also die Frau gesagt?
Tadi perempuan ya, so Person 2 ya. Was habt ihr gehört? Person 2, Mbak Yu, Sonia? Äh, sie findet Sicherheit ist am Richtig. wichtigsten. Okay, gut. Sie Äh, findet, sie, Sie ja, findet Sicherheit am wichtigsten. Ja, gut. Was noch? und sie möchte keine Angst zu Hause gehen. Ja. Sie möchte keine Angst ya nach Hause zu gehen. Oke, ya dia nggak mau takut ya mau pulang ke rumah mau jam berapapun ya, ist egal ya. Gut, deswegen hat sie oder findet sie ya Sicherheit ist wichtig ya, keamanan ya, Sicherheit ya. Pokoknya itu keamanan penting di suatu negara atau di dalam lingkungan sedikit pun ya. Kalau mau kemana-mana jadi nggak takut. Nah, also diese Frau ya hat findet Sicherheit ya ist sehr, sehr wichtig. Gut, okay. Bayus, was hast du denn gehört? Person 2? Oh, ich habe gehört, jetzt Arbeitsplatz ist sich wichtig. Nochmal aber was? Mungkin apa supaya aman. Maksudnya sih gitu kayaknya ya. Oke. Terus mau apa? Lokasi ke tempat kerjaan tuh aman kalau mau berangkat kerja atau pulang kerja. Iya, good ya. Normal. Coba sekali lagi tadi, Bayus. Yang tadi Ayo, apa ya dalam bahasa Jermannya ya? Ya, persumal hmm, tadi. Arbeitsplatz ist wichtig. Arbeitsplatz ist wichtig. Mm. Tempat kerja penting gitu ya. Iya, ya aku dengar sih gitu. Oke ya, also sicheren Arbeitsplatz ist wichtig ya, tempat kerja yang aman yang penting menurut dia ya. Kalau tempat kerjanya, kalau Arbeitsplatz ist wichtig ya masih kurang ya. Tempat kerja penting. Nah, tapi apanya yang harus penting? Nah, dia bilang ya, also Sicherheit ya kann auch bedeuten ya, dass man einen einigermaßen Sicherheit Arbeitsplatz hat ya. Good ya. Keamanan ya bukan hanya di lingkungan ya, tapi juga di tempat kerja dia bilang ya. Dia boleh eh, di tempat kerja ya harus ada keamanannya juga ya. Jangan apa-apa ada gefährliche Situation ya. Tadi dia bilang ada kata gefährlich, sesuatu yang berbahaya ya. Oke, das finden Sie auch wichtig ya. Good ya Mbak Yus itu ya masuk di Arbeitsplatznya karena itu ya. Iya, Außer nach Hause gehen ya, auch am Arbeitsplatz ist auch wichtig, also für Sicherheit. Gut, Dankeschön. So, jadi yang Person 2 Dartschanya apa? Was ist die Dartsch von Person 2? Also ist wichtig. Sonia, nochmal? Sonia ya, Iya, boleh Mbak Yus? Apa? Was di ist wichtig? Sicherheit. Genau, die Sicherheit, ja. Kalau Person 1 Meinungsfreiheit und Demokratie, Person 2 Sicherheit. Gut. So, bitte schön, Person 3. Was ist wichtig von Person 3? Also die Werte. Sonia tadi ada yang dengar? Person 3? Hilfsbereitschaft. Hilfsbereitschaft, oke. Bayus? Ja, apa? Ich habe gehört, jemand helfen soll. Jemand helfen soll. Was noch? Das alles. Oke. Bei dir, Sonia? Außer Hilfsbereitschaft, ada kata-kata apa lagi sih yang Sonia dengar? Aku nggak sempet nyatet dia ngomong apa, tapi aku kayak dengar kayak dia ngomong kalau misalkan nggak dikasih apa gitu, mereka nggak bakal nolongin. Sama Oke. yang Aha. when ich Unfall habe, hoffe jemand hilft. Ya, Ricci, ya, also Hilfsbereitschaft, ya. So, ya, saling menolong. Dia bilang ya,
Wenn ich einen Unfall habe, ya, oder in einer gefährlichen Situation bin, ya. So, menurut dia saling tolong-menolong itu penting, ya. Soalnya ketika dia terkena bahaya atau terkena kecelakaan atau di situasi bahaya, ya, also dann hofft er, ya, also jemand ihm hilft, ya, seseorang bisa nolong dia. Deswegen, ya, Hilfsbereitschaft ist bei Person 3, ya, bei der Person 3 ist wichtig. Ya, itu dia, ya, richtig, ya. So, wenn ich einen Unfall habe, ya, dann hoffe ich, dass mir jemand hilft für dia, ya. Gut, ya. Karena dia juga mengharapkan, ya, kalau dia ada lagi di sesuatu yang buruk, ya, kecelakaan, oder situasi yang bahaya, dia juga ditolong orang. Makanya bagi dia saling tolong menolong itu penting. Bayus, was hast du noch gehört? Yang yang person drive Ya, stimmt, Person 3. juga itu aja tadi Yeman Hilfer sama Helfen Soul. Ya, ya, so tadi ya terkait Yemen Health dan Health and Soul, ya, good, ya, saling eh, menolong dia, ya, dan saling menolong dia menolong saya dan saya menolong dia, jadi saling menolong, good, itu dia. So, bis dahin habt ihr Frage, sampai sini ada pertanyaan terkait so die Werte, terkait nilai-nilai. Kalau enggak, sekarang kita lihat yang C. Boleh Sonia dibaca welche Werte? Welche Werte finden Sie für das Leben in einer Gesellschaft am wichtigsten? Begründen Sie. Richtig, ja, so. Welche Werte finden Sie für das Leben, ya, in einer Gesellschaft, ya? So, Gesellschaft, ya, dalam suatu masyarakat, ya, yang paling penting, begründen Sie. Bayus, boleh dibaca dulu für mich? Für mich ist Respekt am wichtigsten, denn ich finde, man muss andere Menschen ernst nehmen. Genau, ya. Respect, ya, is am wichtigsten, ya, sangat penting, ya, respect. Dan ich finde, ya, karena menurut saya, man muss andere Menschen ernst nehmen, ya, orang harus serius, ya, untuk nehmen itu tuh untuk kita nehmen itu bukan maknanya mengambil kalau di sini, ya, untuk memperhatikan orang, maksudnya seperti itu, ya, nggak dibuat bercandaan, ya, sesuai cerdas. Bedeutet Respekt ist am wichtigsten. Sonia, boleh dibaca ich finde? Ich finde Bildung sehr wichtig, weil Bildung die Zukunft sichert. Iya, ich finde Bildung sehr wichtig, weil Bildung die Zukunft sichert, ya. Gut, pendidikan penting, ya, karena pendidikan so sichert, ya, tadi Sicherheit, ya, aman, mengamankan masa depan maksudnya. Gut, so boleh nanti kalian tampilkan sekarang, ya, also für euch, ya, was für also eine Werte, also was für Werte, ya, in einer Gesellschaft am wichtigsten, ya, apa sih kalau bagi kalian, ya, so nilai yang paling penting, ya, dalam hidup atau di masyarakat, masing-masing atau ye person atau zwei Werte, ya, masing-masing satu orang dua nilai, ya. Kalau bisa pakai ketikan, ya, atau sesuatu yang bisa ditampilkan, ya. Kalau di buku tulis kan nggak bisa, jadi boleh diketik di note, ya, udah di WhatsApp, ya, nanti kita tampilkan, ya. Good. Paham sampai sini, Mbak Yulsun Sonia? Paham, Frau. So, boleh pilih wordenya yang ada di atas, yang tadi kita sudah baca, ya. Ada fairness, ya, respect, ya, Gleichberechtigkeit, ya, egal, ya, masing-masing dua, ya. Pilih wordenya terus kenapa, ya. Gut. Misal contoh tadi di Bildung, ya, also sichert die Zukunft, ya, mengamankan masa depan, ya. Nah, egal kalau kalian. Oke. Bayus, also klar Iya, by dir? Kak. Oh, Iya, oke. Ya, Kak. Sonia? 2 poin aja ya yang Ini kita sekarang ya, sampaikan. Frau? Iya, sekarang, betul. Oh, Sekarang, oke. ya. Bayus bisa nanti ditampilkan, ya, seperti kemarin. Biar sama-sama Iya, kita lihat. berarti aku harus bikin 2 poin gitu ya. Iya, 2 poin. 2 poin sama alasannya, ya. Contoh Oke. ini kan juga 2 poin, yang bawah yang satu respect, yang satu Bildung, ya.
Masing-masing 2 ya.
So, Verti, selesai? Ya, tinggal satu lagi, Frau. Oke. Verti, Bayus, Oke, Frau. oke, good ya. So, Gimana? boleh ditampilkan punya Bayus dulu deh. Di mana sih ininya? Yang pakai share. Aku stop share dulu ya. Nah, Bu, aduh, aku pakai bahasa Jerman lagi. Verteilen dia. Tab-nya ya ampun. Untertitel Chat Meeting Einstellungen Hintergrund und Effekte Whiteboard Audio Option. Apa ya, Frau? Yang Verteilt yang di bawahnya sini nggak ada. Yang ada panah hijau. Oh, Freigeben. Ya, Freigaben, betul. Hmm. Dokumen ya. So, dokumen. Kalau emang Bayus ada di dokumen. Aku pakai notes sih. Hmm. Bukan ya. Ya, mana nih notes aku?
Oh, itu dulu deh, Sonia dulu deh. Aku lagi ini, Frau. Ya udah, boleh deh Sonia dulu deh, bitteschön. Oke, Udah so, kelihatan kah, Fra? udah kelihatan kok. Ini kamu ngerti kan Mandarin, Son? Enggak, Fra. Ini terpaksa aja sebenarnya. Kamu perakannya Chinesisch ya? Di sekolah ya? Bahasa Iya, asingnya belajar Cina ya? Oke, lumayan ya. Ngebul ini bahasa Cina. Oke. Profil juga dulu bahasa Jepang bisa pas saat itu. Cuman kalau dipikir-pikir lagi, kayak double belajar ininya ya, simbol-simbol kata-katanya ini loh. pusing gak sih, Hiragana, Pro, kanji-kanji gitu? pusing banget. Makanya Profilio waktu itu sempat emang pengen tetap kuliahnya bahasa waktu pas masih SMA ya, tapi nggak, ya maunya bahasa-bahasa teksnya yang Latin, nggak mau belajar kata-kata ini lagi, nggak mau menghafal. Akhirnya harus mau nggak mau kan dihafal kan. Kalau Iya. ini apa simbolnya itu kayak Profesor dulu pilihannya ngambil bahasa Jerman atau enggak Prancis atau enggak Inggris deh makanya. Gut, so, boleh deh dibaca Sonia. Ich glaube, Ich glaube, die Gesundheit ist am wichtigsten für Leben. Wenn ich keine gute Gesundheit habe, kann ich keine guten Aktivitäten machen. oke. Ehrlichkeit ist auch wichtig. Leute, die gerne lügen, werden uns nur schaden. Wir brauchen Ehrlichkeit, wenn wir gute Verbindungen möchten. Oke. Ich glaube, die Gesundheit ist am wichtigsten fürs Leben. Ya, ini L-nya besar ya, Sonia. Perbaiki. Oh ya, Wenn ich, äh, wenn ich keine guten Gesundheit habe, ya ada N-nya ya, guten. Kann ich keine, nah ini benar nih ada guten, ada N-nya. Ini juga ada guten Aktivitäten makan, oke. Ya, bolehlah ya, Gesundheit terpenting ya. Ehrlichkeit ist auch wichtig. Leute, die gerne lügen, werden uns nur schaden. Okay. Wir brauchen Ehrlichkeit, wenn wir gute Verbindung möchten. Ya, wenn wir, ini tepatnya mungkin wenn wir gut verbinden möchten. Ya, jadi enggak. Ini soalnya ini harus masih butuh kata kerja nih. Ya, ininya aja yang dikata kerjain. Wenn wir gute verbinden möchten. Nah, jadi enggak verbindungan, tapi verbinden. oke, Frau. Oh, okay, so gut gemacht, Sonia. Jetzt bei Jungs, bitteschön. Ini Mbak Yus bisa, lagi loading ya, Mbak Yus. Loh, kok bisa sama sih? Dua-duanya sama lagi, Gesundheit sama Ehrlichkeit. Iya lagi. Pas banget lagi lah. Kalian ini saling ini ya, kok kali Pada kong ya? posisinya juga sama. Iya. Poin pertamanya Gesundheit, poin keduanya Ehrlichkeit. Dasar. Halo, Mbak Yus. Iya, oke, Frau. Udah ya. Udah, sip. Iya. Mbak Yus. Ini kok kali Mm-mm. gua sama Sonia enggak? Soalnya Sonia juga sama. Pertama Gesundheit, kedua Ehrlichkeit. Iya, Pokoknya benar-benar sama. iya makanya. Tapi dari segitu banyaknya respect, Bildung, bisa sama berdua. Ya, ada Lismal.
Für mich ist Gesundheit am wichtigsten. Wenn man krank wird, kostet das viel Geld. Richtig, ya. Also für mich umlaut ya. Für mich ist sama T ya. Ist Oh iya, Gesundheit T-nya benar. sama yang für-nya umlaut ya. Yang apanya umlaut? Pure. Oh iya. Eh, ja. Hmm. Für mich ist Gesundheit am wichtigsten, wenn man krank wird. Oke, Yang für kedua, mich ist T-nya ya nanti is Gesundheit am wichtigsten. Wenn man, mannya satu aja ya. Wenn man ya krank wird, kostet der viel Geld. Oke. Ya. Ich finde, ja. boleh baca yang kedua? Nipung ya Ich titik. finde Ehrlichkeit sehr wichtig, weil ein ehrlicher Mann ist besser für die Beziehung. Bacanya. Apanya, Frau? Normal. Bacanya. Wenn Oh, man, ich finde Ehrlichkeit sehr wichtig, weil ein ehrlicher Mann ist besser für die Beziehung. IE, Beziehung. Beziehung. Ingat gak Beziehung. Beziehung? Ya, tapi Ya. Beziehung. Ya, good. So, wenn ein ehrlicher Mann. Nah, ini baru M-nya besar ya, N-nya double. Oh, oke. Ya, ich finde Ehrlichkeit sehr wichtig, weil ein ehrlicher Mann, ya, so, isnya di belakang. Oh, istri di Weil, belakang. genau, ada kata weil ya. Ein ehrlicher Mann, besser für die Beziehung ist, ya, good, ya. Ini bahasa Inggris banget ya. Aduh, sih kadang Karena suka terbawa se- bahasa. seorang ininya ya, tata bahasanya ya. Iya, Karena lelaki yang jujur ya lebih baik untuk hubungan gitu ya. iya. Nah, sepertinya Mbak Yul ini curahan hati ya. Ada ya, so, terus pasnya cuma bercanda. Oke, good Nah, ya, kayaknya so. semuanya dia begitu ya kan? Oke. So, bis dahin hampir, Oke, so, aku bis close. dahin. Ya, close Ya, ya. Hampir dan Frage sampai sini. Sonia, Bayus, Undan, keine Frage. Keine Frage, ada Frau. Frage. Oke, oh, sesat kemana itulah. Nggak ada ya. Oke, good. So, ya. Nah, sedikit Frau Verly sebelum masuk ke gramatik, ya ini terkait untuk nanti B1 ya. Ada yang namanya eh pidato ya untuk B1 sekalian. Apa ujiannya, ujian yang dikute ya. Good. Nah, Aktung boleh dibuka dulu sama-sama ya. Ada di halaman Übungsbuchseite 122 ya. 122 atau tanpa ein juga nggak apa-apa ya. 122 halaman 122 ya. Good. Nah, ya, boleh ini sudah dibuka semuanya? Boleh dibaca dulu. Soalnya eine kurze, Eine kurze Präsentation halten. Rückmeldung geben. ya, gut ya. Eine kurze Präsentation halten, Rückmeldung geben. Ya, also di BS itu yang untuk ujian sprechen, ya, also mündliche Prüfung, ya, Mund itu kan mulut, ya, ujian oral, ya, mündliche Prüfung, kalian akan diminta berpidato, ya. Good ya. Bentuk format tugasnya, format lembar kerjanya seperti ini ya. Jadi ya kalian di sini akan dapat tema. Ya di sini boleh dibaca temanya besar. Also der Thema heißt Politik. Yang mana ini? Ini yang folionya ini. Oh. Politik lernen aber wie? Politik als Schulfach. Genau ya.
So, kalian tuh nanti ujiannya biasanya lihat. Ini ada kata P, Prüfung ya, sertifikat B1 ya, ujian untuk lisannya ya. So, kalian akan dikasih lembar seperti ini ya untuk ujian berbicara ya. Di sini ada vier folio ya. Folio, ada berapa tuh? 5 folio ya yang mesti dijabarkan dalam satu tema. Nah, di sini temanya politik ya disahkan menjadi Schulfach ya, eh, mata pelajaran sekolah. Nah, di sini terus kita lihat dulu men meine persönliche. Ih, kalian dengar gak suara Entschuldigung, suara Hun? Entschuldigung Apa? ya, suara Hmm. anjing jadi agak berisik. Oh, enggak sih. Enggak ya, bener ya. Oke. Quote ya, ini kita lihat ya. So, di sini boleh dibaca dulu di folio folio oh ini folionya sama. So, folio 1. Soalnya meine Meine persönlichen Erfahrungen. genau, meine persönlichen Erfahrungen ya. Also, ya pengalaman pribadi terkait temanya ya. So, di sini nanti kalian ya untuk awal pertama diminta ya menceritakan pengalaman pribadi terkait tema ya. So, boleh kalian di notes dulu ya. Ini meine persönliche Erfahrung, pengalaman ya. Good. Boleh dibaca selanjutnya Mbak Yuskin. In meinem Heimatland. Genau, in meinem Heimatland ya. Apa sih in meinem Heimatland? Negara. Negara, betul ya. So, berichten Sie von der Situation in Ihrem Heimatland und geben Sie Beispiel. Ya, di sini diminta ya kalian ya memberikan contoh situasi kalau di negara kita gimana sih kalau politik sebagai mata pelajaran. Nah, itu diminta ya. Kalau nggak ada ya nggak apa-apa, tapi harus memberikan sesuatu yang perbandingan ya. Misalkan kalau di negara saya ya politik tidak boleh jadi mata pelajaran ya, mata pelajaran Grundschule anak-anak SD karena terlalu rumit ya, atau cakupan materinya tidak terlalu belum bisa mendalami di SD. Nah, itu ya. Good. Boleh terus kemudian dari sini Sonia nennen Sie Nennen Sie Vor- und Nachteile und sagen Sie dazu Ihre Meinung. Geben Sie auch Beispiele. genau ya, Vor- und Nachteile. Vorteile und Nachteile. Ada yang tahu apa sih Vor- und Nachteile? Kalau di satu sisi itu ada Vor- und Nachteile. Sama kayak kemarin kita belajar einerseits, andererseits. Vorteile, Nachteile. Apa kira-kira Vorteile, Nachteile? Keuntungan, kekurangan. Genau ya, ada kelebihan dan kekurangannya ya. So, politik sebagai mata pelajaran ya. Vorteilenya apa sih? Nachteilenya juga apa? Nah, itu nanti kalian diminta ya menjabarkannya. Kemudian terakhir, Bayus, beenden Sie, Abschluss. Beenden Sie Ihre Präsentation und bedanken Sie sich bei den Zuhörern oder Zuhörerinnen. iya, good ya. So, bedanken sih ya terakhir ya kita diminta berterima kasih ya sama pendengar ya peserta yang lain karena kan pesertanya mendengarkan presentasi kalian. Nah itu gimana sih redemiturnya kalimat-kalimat ini untuk mengungkapkannya. Nah nanti besok ini kita pelajari ya. Jadi kalian biar tahu dulu ya, kalau ujian nanti itu ada berbicara adalah berpidato. Seperti ini kalian akan dapatnya ya. Kalian diminta ya satu tema harus dijawab ya. Persönliche Erfahrung, Meinem Heimatland ya. Vorurteile sama Abschluss. Dan tentunya ada redemitelnya, ada tata aturan berbicaranya. Jadi kalian benar-benar gak lepas ya. Good, itu dia ya. Sekarang kita lihat dulu di sini tema B. Yang di sini tema B boleh dibaca Sonia. Halo Sonia, Tema tes. B. Ich bin dan Malbec. Studienjahr, Studienjahr im Ausland. Genau, ya tema B ya. So, Studienjahr im Ausland ya. Setahun ya sekolah di luar negeri ya.
Itu gimana sih menurut pendapat kalian? Nah, itu dia ya nanti yang dipresentasikan. Nah, ini hanya sedikit tentang tema ya yang jadi contoh. Ya, kalau ujian nanti temanya bisa macam-macam ya. Bisa misalkan dari tema-tema yang mudah, misalkan perlu nggak sih kita punya hewan peliharaan yang kayak gitu-gitu ya. Atau contoh, anak-anak makan coklat boleh nggak sih? Nah, itu dia ya. Good. Besok Prof. Verly akan menjelaskan tentang random methodenya. Ya, ini sedikit gambaran tentang ujian berbicara seperti ini. Ya, good. Boleh dibaca kemudian Mbak Yus. Arbeiten Sie zu zweit? Arbeiten Sie zu zweit, beide halten ihre Präsentation, geben dem oder der anderen Rückmeldung und stellen Fragen. Antworten Sie auf die Fragen Ihres Partners oder Ihrer Partnerin. Genau ya. So, setelah misalnya salah satu dari kalian selesai presentasi tentu ya, yang partner kalian ya akan diminta Rückmeldung ya memberi tanggapan ya, misalkan tanggapannya enggak ya rumit-rumit. Contohnya ya di Präsentation ist so interessant ya, di Präsentation ist war also ist neu für mich ya, sesuatu yang baru bagiku. Nah, itu udah dalam bentuk Rückmeldung ya. Kemudian diminta mengajukan pertanyaan gitu. Ja, Rückmeldung und Stellen fragen. So, bis dahin sedikit also eine kurze Beschreibung. Habt ihr denn Frage terkait sama pidato? Ada yang mau ditanyakan dulu? Belum ada, Frau. Belum ada? Bayu? Belum ada, Frau. Yang pasti sih Ada. pusing ya ini. Apa sih pusing? Nah, so, nah kalau gitu ya ini kemarin Prof. Verly dengarkan pidato di Sudiku. Nah, ya. So, sekarang boleh kita buka dulu sedikit di kursku ya. Ada yang di LFA. Eh, boleh dibaca Sonia? Hören Sie die Präsentation über die EU und ordnen Sie zu. Iya, gut ya. So, hören Sie die Präsentation über die EU. Was ist EU sih? Ada yang tahu what is EU? Ada yang tahu what is EU? Bayu, mungkin tahu EU? Oke, dari tadi. Eropa, EU tuh Eropa Union ya. Genau ya. Also Europäische Europäischen, ya Union. Europäischen Union. Genau, richtig ya. Europäische Union ya Uni Eropa ya. Good ya. Sekarang kita coba sedikit aja ya mendengarkan ya. Tapi karena ini ada istilahnya, sebelum mendengarkan boleh dikerjakan dulu biar kalian lebih paham tentang istilah-istilahnya ya. Ada di sini ya yang send dulu deh ya. Boleh di Ubungsbu Seite 120 ya yang di EU. Silakan nanti baru kita dengarkan sedikit pidatonya karena banyak istilah yang mesti kalian tahu ya. Jadi kita belajar dulu istilahnya. Boleh soalnya dibaca dulu di EU. Die EU ergänzen Sie die Sätze. Boleh Burger, Bürgerinnen und Bürger, Kritik, Land, Staaten, Staaten, Vertrag, Währung. genau ya, so Staaten ya negara-negara ya. Sama seperti Länder ya. Good. Vertrag ya, Währung. Nah, Währung tuh euro, rupiah ya, das ist Währung. Apa kira-kira Währung? Ada Mata uang. genau, richtig mata uang ya. Good. So, boleh dicoba dulu nomor 1 bis 6 ya. Bayu sama Sonia boleh diskutiert ya.
Nanti kita mendengarkan sedikit pidatonya. So, wir besprechen dann zusammen ya. Kita bahas sama-sama. Nomor 1 boleh, Sonia? 1951 gründete
gründeten Politiker aus sechs Staaten die Europäische Gemeinschaft. Genau, die Europäische Gemeinschaft. Gut, ya. Richtig, ya. So, gründeten, ya, mendirikan. Ya, ini plural, plural. Lampau, ya. Gründeten Politiker aus sechs Staaten die Europäische Gemeinschaft. Gut, ya. So politik dari 6 negara ya mendirikan Europäische Gemeinschaft ya. Uni Eropa. Nomor 2, bitte schön, Bayus. Oh, ini apa ya? 1992 entstand mit dem von Maastricht die EU. Genau. Oh, 1992 entstand terjadilah mit dem ya von Maastricht di EU. Nah, apa sih kira-kira? Vertrag. Richtig, mit dem Vertrag ya, kontrak ya. Von Maastricht di EU ya, gut. Vertrag. So, Nomor 3, bitte schön, Sonia. Heute können die Bürgerinnen und Bürger aus EU-Staaten in der Regel ohne Grenzkontrollen reisen. Ja, richtig. Ja, heute können die Bürgerinnen und Bürger aus EU-Staaten in der Regel ohne Grenzkontrollen reisen. Gut, ya itu dia. Ya, setelah terjadinya EU ini, ya sangat menguntungkan bagi kita yang selain dari orang-orang Jerman, kita juga orang asing yang tinggal di Jerman ya. Jadi bisa reisen ohne Kontrollen, ya liburan ya tanpa ada perlu harus ganti visa ya. Jadi kalau mau ke Spanyol, ke Italia, ke Paris ya, ke Prancis asal ada paspor, kita bawa paspor ya itu oke, nggak apa-apa ya. Good ya. Udah nggak ada lagi kontrol ya dalam liburan ya, reisen dalam jalan-jalan ya itu dia ya. Jadi makanya mereka mata uangnya ya, also die Währung sama ya. Good, boleh kita baca dulu nomor deh. Nomor 4, Mbak Yus. Es ist auch problemlos möglich, in einem anderen zu leben und zu studieren. Land. Ya, boleh langsung in einem anderen. In einem anderen Land zu leben und zu studieren. Iya, richtig ya. Ya udah nggak ada masalah lagi ya untuk tinggal dan kuliah di negara lain ya. Maknanya itu ya di negara Uni Eropa ya. Jadi kalau orang Jerman mau kuliah di Italia bisa aja ya tanpa adanya administratif lagi ya. Sama begitupun kalau yang au pair nation ya. Kalau mau yang Italia orang Italia mau au pair di Jerman ya einfach ya udah ya tinggal datang ya, nggak perlu yang kayak kita misalnya harus visa ya, terus kita harus interview wawancara ya sama kedutaan dan skate deh ya, nggak perlu lagi ya. Good. Nomor 5, bitte schön, Sonia. Seit 2002 verwenden viele Länder dieselbe Währung, den Euro. Genau, den Währung, nochmal Währung. Währung, den Euro. Genau, ya, so verwenden viele Länder dieselbe Währung, ya. Akhirnya memutuskan ya sejak tahun 2022 ya mereka menggunakan mata uang yang sama itu tadi ya. Jadi ketika mereka mau reisen ya entah itu mau ke Prancis kemanapun, jadi mereka nggak perlu tukar uang ya, sama bentuknya ya euro ya. Hanya kalau yang kecil-kecil munzennya koinnya ya itu dibentuk, bukan dibentuk sih, ada desainnya masing-masing negara ya, cuman berlaku di manapun ya, berlaku di Uni Eropa ya. Misalnya kalau Jerman tuh desainnya ada gambar Brandenburger Tor, kalau di Italia ya, atau desain koinnya itu ya euro yang Italia itu adalah biasanya tuh gambar Da Vinci Code ya, gambar-gambar karya-karyanya Da Vinci. Oh, Da Vinci Code salah, bukan Da Vinci Code, siapa namanya? eh Leonardo da Vinci ya. So, biasanya karya-karyanya dia. Nah, itu tuh eh Berung mata uangnya walaupun desain yang untuk koinnya berbeda-beda setiap negara tapi ya berlaku di semua Uni Eropa. Begitupun kalau
mata uang yang kertasnya ya. Kalau mata uang kertasnya semua sama ya, nggak ada desain di masing-masing negara, semuanya sama ya. Itu dia ya. Jadi nggak perlu lagi adanya tukar uang kalau kita mau ke Paris atau mau ke Spanyol, ke Italia ya semua sama. Zex? 6. Die EU-Politik muss viele Kompromisse machen. Es gibt immer wieder Diskussionen und Kritik an der EU und ihren Gesetzen. Genau, ja. Es gibt immer wieder Diskussionen und Kritik an der EU und ihre Gesetzen, ya. Selalu ada kritik, ya. Begitu juga diskusi terhadap EU dan gesetznya, ya. Gesetz itu undang-undangnya, ya, aturannya. Ya, terkait sedikit tentang EU, ya. Jadi sebenarnya ada kontranya, ya. Walaupun banyak keuntungannya bagi orang Jerman sendiri, ya. Tapi orang Jerman sendiri juga mengaku ada sedikit kontranya. Jadi mereka tercerminnya dalam satu Uni Eropa, nggak lagi tercermin sebagai orang Jerman ya atau orang Prancis. Jadi kadang identiti negara mereka suka hilang ya. Karena itu tadi adanya gas Uni Eropa ya. Jadi identiti kenegaranya hilang ya, menyatu baur menjadi Uni Eropa itu sih ya. Tapi di luar itu juga mereka it's okay aja ya karena semua sekarang udah nggak ada kontrol mau kuliah dimanapun di Uni Eropa ya nggak perlu nggak perlu administrasi apapun ya maksudnya nggak perlu administrasi yang berlebih misal kita sebagai warga negara lain ya harus memasukkan visa atau bayar yang ini enggak makanya kalau kalau untuk apa namanya melamar kerjaan ya untuk yang Mangelsberuf untuk yang kayak pekerjaan seperti teknik ya nah itu kalau eh misalkan orang Jerman yang nggak ada nih ya misalkan cari pegawai nah misalnya untuk orang Jermannya belum belum bisa masuk kualifikasi biasanya yang dilihat pelamarnya dari Uni Eropa dulu ya baru seperti kita negara negara ketiga ya makanya Jerman ya Uni Eropa dulu tuh kalau dilihat kalau untuk ada yang melamar ya kemudian kalau Uni Eropa nggak ada juga yang terkualifikasi biasanya melihat dari negara lain tapi kuliah S1-nya harus di Jerman ya syaratnya. Kemudian baru kalau nggak ada sama sekali baru dilihat pelamar-pelamar dari negara asing yang lain, misalnya Indonesia, Cina ya, makanya itu ya Indonesia apalagi kadang suka agak dipinggirkan ya, misalnya di negara ketiga seperti itu ya. Jadi itu dia. Good. So, ya ini yang nomor 11 ya, boleh kalian Hausaufgabe ya. Sekarang kita sedikit dengarkan yang Yang terkait mana sama Hausaufgabe, Frau? yang 11. Oh, 11, oke. Ya, good. Sekarang kita sedikit dengarkan tentang Präsentation über die EU ya. Good. So, boleh Aufgabennya dibaca dulu ya. Sambil Prof. siapkan. Hilfsbereitschaft ist sehr wichtig. Oder wenn ich einen Unfall habe oder in einer Guten Morgen. So, terdengar? Ja, klar. Kelar ya, oke. So, diawali dari kata Guten Morgen yang tadi ya. Hört bitte gut zu. Ya, wir fangen an. Guten Morgen. Ich halte heute eine Präsentation zum Thema EU. Worum geht es da eigentlich? Ich möchte beim Anfang beginnen. Warum wurde die EU eigentlich gegründet und was ist seitdem passiert? Könntest du bitte lauter sprechen? Oh, Entschuldigung. Klar, mache ich. Ich möchte in meiner Präsentation einen kurzen Überblick darüber geben, warum es die EU überhaupt gibt und was seit der Gründung der EU passiert ist. Geht es so besser? Können mich alle hören? Ja. Ja, so ist es super. Also, zu meiner ersten Frage.
Warum gibt es eigentlich die EU? Nach dem Zweiten Weltkrieg hatten viele Länder in Europa ein großes Ziel: nie wieder Krieg. Sie beschlossen, besser zusammenzuarbeiten. Sie wollten gemeinsam bessere Möglichkeiten für einen gegenseitigen Austausch und Handel schaffen. Sie waren sich einig, dass... Entschuldigung, jetzt habe ich den Faden verloren. Also nochmal. Die Länder waren sich einig, dass Länder, die wirtschaftlich gut zusammenarbeiten, keinen Grund haben, einen Krieg zu führen. 1951 war es dann soweit. 6 Länder unterschrieben einen Vertrag, der das Ziel hatte, dass keines der Länder mehr Kriegswaffen herstellt, um sie gegen ein anderes Land aus dieser Gruppe einzusetzen. Diese 6 Länder waren Belgien, Deutschland, Frankreich, Italien, Luxemburg und die Niederlande. 1957 unterzeichneten diese 6 Länder dann noch 2 weitere Verträge. Einen Vertrag, in dem es um eine europäische Wirtschaftsgemeinschaft ging, und einen zum Thema Atomkraft. Ups, einen kleinen Moment bitte. Nach und nach traten dieser Gemeinschaft immer mehr Länder bei. Zuerst kamen 1973 Großbritannien, Irland und Dänemark dazu. 1992 waren es bereits 12 Länder. Diese Länder gründeten dann mit dem Vertrag von Maastricht, der wurde am 7.2.1992 unterschrieben, die Europäische Union, die EU. Zur Europäischen Union gehören heute 27 Länder. Großbritannien ist im Januar 2020 ausgetreten. Um in Frieden zusammenzuleben, muss jeder den anderen so akzeptieren, wie er ist. Jedes Land lebt nach seinen eigenen Traditionen, seiner Sprache und seiner Kultur. Deshalb heißt das Motto der EU in Vielfalt geeint. Und die wichtigsten Werte für die EU-Mitgliedstaaten sind die Würde des Menschen und die Menschenrechte, Demokratie, Freiheit, Toleranz und Solidarität. Das finde ich toll. Allerdings habe ich schon das Gefühl, dass sich die EU-Länder ähnlicher geworden sind. Zum Beispiel bei der Mode oder beim Musikgeschmack. Ich finde es ein bisschen schade, dass in fast allen Ländern Europas in den Innenstädten immer wieder die gleichen Geschäfte sind. Das war früher, glaube ich, anders. Damit komme ich zum zweiten Punkt. Was ist seit der Gründung der EU passiert? Ganz einfach. Sehr viel. Viele EU-Länder benutzen jetzt dieselbe Währung, den Euro. Das ist für mich persönlich eine der tollsten Veränderungen. Wenn ich zum Beispiel nach Italien oder Spanien reise, muss ich nicht, wie meine Eltern früher, Geld wechseln und kompliziert umrechnen, bis ich weiß, wie viel etwas kostet. Oh, ich glaube, das konnte man jetzt nicht gut verstehen. Also, ich wollte sagen, dass das mit dem Euro für mich die beste Veränderung ist. Ich finde es sehr angenehm, dass man in Italien oder Spanien nicht mehr lange rechnen muss, bis man weiß, wie viel etwas kostet. Außerdem wurde man früher an jeder Grenze kontrolliert und musste seinen Ausweis zeigen. Meine Eltern erzählen immer von den langen Staus an den Grenzen in den Sommerferien. Heute können die EU-Bürger und Bürgerinnen innerhalb der EU im Normalfall ohne Grenzkontrollen reisen. Sie können zudem ganz problemlos in anderen EU-Ländern studieren und arbeiten. Abschließend möchte ich noch einmal zusammenfassen, dass das wichtigste Ziel der EU ist, Kriege zu vermeiden. Und dass sich seit dem Bestehen der EU vieles verbessert hat. Ich persönlich bin froh, dass es die EU gibt und Deutschland ein Mitgliedsstaat ist. Auch wenn es manchmal Kritik an der Politik der EU gibt, zum Beispiel, dass Entscheidungsprozesse so lange dauern. Ich finde es toll, dass man jetzt in Europa so einfach reisen kann und viele Länder den Euro haben. Herzlichen Dank für eure Aufmerksamkeit. Gibt es noch Fragen? Oke, so. Nah, Sonia Mbak Yus, Happy ook dan good to go. Ja, Frau. Ada kosakata. Suaranya kok kecil ya? Suaranya kecil. Iya. Akso. Tapi itu kedengeran tadi. Masih. Tapi tadi furannya bisa. Suaranya bisa.
Oke, tadi Bisa yang dengar, Entschuldigung ya? Iya. Oke, Entschuldigung ya. Oke, mungkin nanti volumenya coba Prof Verly gedein. Kalau Sonia tadi gimana? Gut Gak gehört? bisa, Frau. Cuma kejawab satu, Frau. Entschuldigung. Prof Verly nggak nyuruh jawab Aufgabennya dulu. Nggak, cuman mau kasih dengar kalian pidatonya ada Redemitel yang bisa kita ambil dari situ. Ada kata-kata yang bisa kita pakai. Yang nanti kita pelajari dan kita pakai untuk pidato kalian. Seperti itu. Nah, tadi kalian mungkin sebelumnya pas di awal mendengar apa sih si pembicara ini pertama kali ngomongnya apa? Ada yang ingat pertama kali dia menyapanya pakai menggunakan apa? Wah, nggak sampai ke situ, Frau. Gak kita perhatiin, Frau. Oke, so tadi dia bilang pakai Orang kata Guten orang Morgen. topiknya Topiknya tentang susah. perang. Aku udah pingsan, Frau. Itu semua yang Aku belum taunya kriknya doang. masak. Aku taunya make up. Iya, betul ya. Ini yang contohnya emang ini contoh yang di buku ini temanya terlalu berat. Padahal padahal ya sebenarnya tuh temanya nanti yang keluar itu nggak berat-berat tentang EU tuh enggak ya tentang Altax ya tentang kehidupan sehari-hari. Misalnya kayak tadi Prof. Herli bilang harus nggak punya kucing atau harus nggak misal anak-anak makan coklat. Anak-anak boleh nggak masak di umur berapa sih kayak gitu-gitu. Sebenarnya tema-tema yang kehidupan sehari-hari ya kayak nonton itu boleh nggak sih banyak-banyak yang kayak gitu-gitu doang sebenarnya. Tapi ini eh, yang spielnya justru Iya, agak berat. rumit, berat ya. Berat banget. Ya, kenal ini tentang EU ya, European Union. Ya, mungkin dari Sonia dulu ada yang mau di-sharing dari yang Sonia dengar tadi tentang EU, tentang pidatonya. Oh, nggak paham, Frau. Nggak paham? Atau kata-kata yang keluar aja, kata-kata yang Sonia tangkap apa? Itu paling yang Kosa ada di kata. soal, paling yang kayak demokrati, Freiheit, toleransi, Oke, sama demokrasi. Vertrag Unterschrieben, Vertrag unterschrieben apa sih artinya? Vertrag tanda unterschrieben. tangan kontrak, Genau, tanda tangan sama kontrak. yang dia gunain tahun berapa gitu. Mereka akhirnya mutusin gunain euro, satu mata uang yang sama. Genau, richtig. Ada selbe Währung, also dieselbe Währung ya. Gut, also 2002 ya. Akhirnya mereka memutuskan mata uang yang sama. Oke, good. Ya, dari Bayus mungkin mau menambahkan yang tadi Bayus dengar tentang perang ya betul ya karena memang terbentuknya EU ini gara-gara dari Perang Dunia Kedua ya mereka nggak mau lagi adanya perang segala macam mereka udah capek ya akhirnya mereka membentuk EU European Union mungkin apalagi Mbak Yus yang tadi Mbak Yus bisa tangkap Udah nggak ada, Frau. itu aja Heeh. oke good ya so ini boleh ya karena tadi sudah kita dengarkan yang B sama yang A itu Hausaufgabe tolong ya B und A Hausaufgabe ini ada Geschichte der Europäischen Union. Nah, good. So, nah besok ya kita akan sedikit belajar terkait Redemitel ya, formulasi kata-kata yang keluar dalam pidato ya untuk nanti kalian menyelesaikan B1 ya. Ada di sini boleh dilihat dulu Sonia yang C wie sollte Yang mana, Frau? yang C wie sollte Share screen yang aku nggak berubah di aku ya. nggak berubah emang. Di aku masih halaman 122. Apa aku yang lag ya? Iya, masih 122. Nah, Masa udah sih? ada. Udah Udah ada. ya. Yang di Udah. C ya, wie sollte. We sollte eine Präsentation aufgebaut sein, ordnen Sie zu. Nah, ini juga Hausaufgabe ya. Tolong di rumah dikerjakan ya, yang ini ya. Presentasi itu terbangun dari apa sih? Ada Anleitung ya, pembukaan, Hauptteil isi ya, Schluss penutup. Nah, kira-kira ya. So ya, untuk poin-poin ini
masuknya ke mana sih? Apakah ke Einleitung, Hauptteil atau Schluss? Ya. Besok kita bahas ya lebih rinci terkait tentang Redemittel pidato yang mesti dikeluarkan. So, ini dia. Ini untuk poin-poinnya tolong kalian klasifikasi apakah itu termasuk Anleitung, sekali lagi pembukaan, Hauptteil, isi atau Schluss penutup. Baca sih. Good. Bis dahin habt ihr Fragen? Sampai sini ada pertanyaan? Keine Frage, Frau. Oke, Mbak Jules, hast du denn Frage? Ja, keine Frage. Oke. Also klar mit der Hausaufgabennya, PR-nya, jelas? Ja, Jadi klar. tadi yang di Ubungsbo yang 11, kurs bunya yang B 11 A sama yang ini yang C ya. C, iya betul. Sama yang C, ya. Good. Oke, Frau. Baca. So, kalau nggak ada, Dankeschön für heute Abend. Wir treffen uns wieder morgen dan auf Wiedersehen. Ja, vielen Dank, Frau. Sehr Bis gerne. morgen. Frau. Tschüss. Bis morgen. Tschüss. Ciao.